Bainnar hoóde thunur thanur hoóñjjar ebbari. Bainnar thunur thanur hoóñjjar ebbari. Iín de asé hádis Kuranor hotá noó. Noóile yó agor zomanar maze de asé, iín de asé elómdar hom accíl hísabe tojrubakar ókkole hoóilde hotá, mani buzurg ókkole hoóilde hotá. Kiyólla elómdar hom accíl, tará Inglicor, Banglicor, Urdur, Arobir word di no fare. Te nize zeddur fare, lettú lot failde híinore de asé, tará ekkán mesal banaiyóre, duniyar maze de asé, ekkán mesal hísabe tái zagói fán. Endilla de asé, hoóilde mesal iín. Ki hoiyé de? Iín bout mesal ókkol asé. Ekkán ki zano ni? Bainnar hoóde thunur thanur hoóñjjar ebbari. Buijjó né? Añí yiánor mutallek onora kessú buzái. Rohingya refugee zettót maze Rohingya koumore Arkanor zobinottú military hókumot adde Moge haçi mariyóre Bangladecor zobinor maze fari félai diyé. Rohingya refugee boni giyói. Rohingya tó dóitto dóran nai, tíyaito sáiya nai, háito bar nai, finto hoón nai, tai eneri gola zaga nai. Hé tarike maze asé Bangladecor zobinor maze aiyóre Rohingya hálot óiye. Te Bangladece musolman hísabe, insán hísabe de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkol matáiye, duniyar dhoóñr dhoóñr de asé dec ókkolore zanaiyé mediar through loiyóre. Te ei media de asé zanaiyé, duniyar de asé United Nation, zendilla kúla tamaga foijjonto foóñicce. Kúla tamagar torfóttu de asé, zin din gorá fore tará komiti ókkol banai banaiyóre Bangladecor zobinor maze de asé zeçé Rohingya refugee asé, eçé eçé aiyé tará tagi ókkol luwa dóijje, sobut ókkol luwa dóijje. Ar endilla Thailandor maze, Indonesiar maze, Malaysiar maze zeçé zeçé Rohingya refugee boinne, eçé eçé zai zai tará sobut ókkol loiyé. Iín bekkún loonor baade Rohingyare zulum goijje. Zulum gorí baade de asé, dekédde military hókumot de asé Rohingyare zulum goijje. Rohingyare Rohingya hoiyóre fargai dibolla ítara bout cúru goijje, no fare. Military hókumote inkar gorát. Añár decót honó Rohingya nai, Bengali asé. Híinoré Britice hoóde ham goríbolla aníl de. Wagaira wagaira misá hásá hozum hotá hoór. Lekin tarik to honó duniyait tará beci no zane. Bad Amerikar maze bekkún asé. Iín de asé, Bormattún aró beci zane. Ere dhoóñr dhoóñr duniyat asé, bála bála, mani, tamam beiyain ókkol duniyat asé. Iín duniyai fakka gorí zane. Military hókumote Bormait asé, ei Rohingya koum hom songkya baire asé, iín de asé dhormo Islam hísabe tará zulum gorédde beci deri óite. Iín buzí faijjí. Te buzái fela zaiye, tará bata sáñte military no. Iín de asé, hoóde añár decót Rohingya nai. Thík asé? Rohingya nai ne? E tarikor maze Amerikar torfóttu uggúa Amerikar auludor uggúa zimmadar, añáttu nam fora giyói, íba ekkán hotá hoiyé. Ki hoóilde bái? Kissú bái, tui yad táibi. Borma hókumot zodi Arkanor zobinor maze Rohingyare Rohingya hoiyóre hók diyóre zodi no nizar dóile, Arkanor zobin yíanoré dhákot dec loiyóre join gorí diya zaibo. Ki hoóilde abbar hoi, bái, ento fora zagói. Amerikar auludor uggúa furan zimmadare hoóilde Borma hókumote zodi Rohingyare Arkanor zobinor maze hók diyóre zodi Rohingya koum hoiyóre no nizar dóile, Arkanor zobinoré dhákot dec loiyóre join gorí diya zaibo. En hoóilde ekkán hotá asé. Hotá yíanoré Rohingyar honó activist ye tuli no dóre. Ar de asé honó dece hotá yíanoré tuli no dóre, no dóille yó. Zibá ye hoiyé manúic íba honnúa? Amerikar auludor hoilé ín beci dhoóñr elómdar, beci dhoóñr buzé de. Buijjó né? Endilla manúic íba, uggúa furan uggúa zimmadar íba hoóilde hotá. Hotá yíanor beci beci lamba maáni asé. Yíane lekin honíkka buzíbolla kucíc no goré. Honíkka tuli no dóre hotá yíanoré. Íba hoiyé, íbattu hoó forer, íba iyé de asé, beci lamba kiyal loiyóre siyasotor mani ekkán geri maáni loiyóre hotá yían hoiyé de. Añí ehón dekí de, hotá buzón no hoiben. Yían tóile yían héddur tó, tóile ar edda hottú. Amerika zettót maze Vietnam de Cambodia de Vietnam lorái onora fúinno. 12 bosór lorái gorí baade Amerika ziti zai no fare. Vietnamor Cambodia loráittu, Vietnamor loráittu de asé Amerikattú hoñçi há foijjé. Hé tarikor lóti Amerika buzí faijjé de Cina, te Cinar zoriya de asé ziti no fare de Amerika yá buzí faijjé. Loráir maze kissú, loráir maze Amerika ino ze honókkiya loráir maze de asé hodún, tingan za hodé hodún talim hásil goréttu. Bohút dhákol hásil goréttu. Ziti faille kiyólla ziti faijjí, hoñçi faille, hoñçi gile kiyólla hoñçi de añára. Ín hodúrottu bohút dhákol hásil goré. Tingan za ókkol loóttu. Híngir bokol talim ókkol hásil goré. Tóile Amerikaye Cinar zoriya de asé, Cambodia, Vietnamor loráittu de asé ziti no fare de yían buzí faijjí. Hé tarikor lóti Amerika Cinar fisá laiggé, Cinare báñgi dibálla. Hotá gom gorí buijjó bái, ekka lamba óile fúniba. Hé tarikor lóti Amerika de asé, cokkoror maze Cinare de asé, báñgi dibálla. Tóile Cinare báñgi de keéngorí foijjé? Eciyar maze Amerikattú addá lowa fore. Eciyar maze yar age loiyé hoçé? Koriya kabza táikor baade Dokkín Koriya. Dokkín Koriyar maze aijjó udda Amerikar adda. Aijjó Uttor Koriya no. Dokkín Koriyar maze Amerikaye adda faiyé. Dokkín Koriya Amerikar bolok. Dokkín Koriya Amerikan bolok, duniyar maze duwá bolok, uggwá Amerikar bolok, uggwá Raciyan bolok. Dokkín Koriya Amerikan bolok. Tóile Amerikaye Dokkín Koriyar maze zaga faiyé. Tóile Koriya yián loiyóre Sinare de asé dabi no gorer. Tóile ki goijjé? Bangladec hókumot bági óiye diya Hasina bi, e Bangladec hókumot yar age accíl íbattú yó Amerika ekkán adda tuaiyé, hás gorí Saint Martin diyaré, Zenderiya diya hoó de na añára, Saint Martin diya íbaré de asé Amerika tolop goijjé, Amerika adda dibolla yián zaga yián maggí no de. Hatta Hasina bi foijjonto, Hasina bi foijjonto maggí no de. Íba no dibo kiyólla? Hasina bi de Indiyar icára loi sole de. Indiya Amerika dhaka di dibo na? No de. Saint Martin diya maggíl yar age no de. Tóile ehón Amerika de asé yá óite, e Sinare dabi dibolla buli ore, foila cúrur maze ki goijjé? Zettú Rohingyare genocide goijjé hoiyóre elan gora fore officially, hás gorí ICJ court ottu zeçé Amerikar ya Rohingyar mosola, case soler, crisisor mamela soler. Ettú elan goribar age Amerika foila cúrur maze ki goijjé? Rohingyare genocide goijjé hoiyóre officially Amerikattú elan gori diyé foila cúrur maze. ICJ court ottu aijjó foijjonto Rohingyare genocide goijjé hoiyóre ítara elan no gore officially. Lekin goijjé hone? Amerikaye, saiye. Bekkún moksod loi goijjé Amerikaye. Sinare norom goribolla. Yá buza zate hotá buijjó na? Tóile ek dhakottu Rohingyare genocide goijjé hoiyóre Amerikaye de asé elan gori diyé. Ar ek dhakottu Amerikaye de asé adda loibolla buli Bangladecottu bout kessú magi saiye. Amerikar zaga no de, Hasina bisara, hotá buijjó né? Tóile ehón Bangladecor hókumot e dhahaiti íba dai zai baade, Daktor Yunus sáb aiccé. Allah íbare lamba hayat douk, Allah hefazot gorouk. Fura Bangladecor Allah hefazot gorouk. Bangladecor cáb ókkol, fura Bangali maa boin baf búinore Allah hefazot gorouk. Yar baade, Daktor Yunus sáb uri baade de asé, ki goijjé? Ar dhakottu Rohingyar mosola 7 bosór guzori giyói. Military hókumot dai zai baade, military hókumot democracy boinne, Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi yó de asé, Rohingyare repatriation gorai hobar saiye, gorai no fare. Buijjó né? Ar dhakottu military hókumot de asé, Motbaki Tumura ere de asé, Arkanore mili, Moge kobza gori félaiye. Buijjó né? Tar baade yó Rohingyare de asé repatriation gorai no fare. Tóile Amerikaye de asé, ó hoñtoloti Vietnamor loraittu hoñçe ailoti Amerikaye cók forom laiggé de, e Sinare toba gori dibolla. Ar dhakottu Sina de asé, mane, cóo cóo doror lainot asé, economyr lainot beci uoror tobka zargói. Hámaká Amerikattú Sinare dabi diya forer. Ere mosola deké de Arkanor Rohingya mosola yián. Hotá buzón né? Tóile Rohingyar mosola yián loiyóre Amerikaye zettót maze Bangladecor hókumot goddar uore giyói, tóile ehón Daktor Yunus sábore loiyóre dekór onora Amerikar de asé, loiyóre hondilla gorí de asé, hát baraiyé, Dhakar maze aijja foijjonto. Amerikar de asé, dui nombor kabu uju cók, íba de asé Amerikar, ya, Bangladecot. Giyé, Daktor Yunus sábe hotábattá hoiyé, tará to zin zin gora fore Rohingyar mutallek, Rohingyar mosola yián moti deháiyore, añí dekí de, Amerikaye de asé, Arkanor zominor maze no óileyo, zero pointor maze uggwá Amerikar adda óibo. Bangladecot no óileyo, Arkanor zominot no óileyo, zero pointor maze óite fare Amerikar adda óibo, Bangladecot de hát loi Amerikaye. Buijjó né? Foila cúrur maze Rohingyare de asé repatriation goraibar mosola. Buijjó né? Repatriation goraibar mosola. Tóile repatriation goraite óite gele Arkanore de asé, hé, Bangladecot loi join gori diya fore. Noile Amerikar adda bointo no dibo, Bormaye tohón Amerikare golte no dibo. Tóile ki gora foribo Amerikattú? Bangladecor hátot loiyóre, hér ekkán Amerikar adda ówa foribo, zendilla yar age Amerika tuwai. Buijjó né? Tóile yián óite fare, Saint Martin diya maze óite fare, ar noile ere noile yó zero pointor maze óite fare. Buijjó né? Yián óile hoibe jum, añí dekí de yián hoide fari. Tóile Arkanor zominor maze hono uggwá hátiyaror party ere mokko no, hono hátiyaror party, Rohingyar party dóra tákte no dibo. Amerikaye nize baze zorurot óile fouj uddúa di, Rohingyare de asé, safety di, security di de asé, Arkanor zomin far gorai di, Arkanore Bangladecor under e gori di, Amerikaye yián uggwá adda loibo, zibar zoriya Sinare geñi sibi dibolla asan ó. Yián Amerikaye beci deri óite iba de asé plan iba tuwar, rasta iba tuwar. Añí dekí de ehón bái. Tóile mor bái ain, ere maze aigiyé de Rohingyar mosola yián. Tóile Rohingyar mosola yián de asé Amerikaye de hoóidde endilla gori hál gori dibo. Arkan óibo de zomin yián de asé Bangladecor under e. Hókumot táibo, suba hísabe Arkan táibo. Rohingya koume, Rohingya hoiyóre Arkan zominor maze hók fai zaibo goi. Rohingya kulli buli hók fai zaibo goi. Rohingyalla buli ere safety ar security Amerikaye gori dibo. Buijjó né? Amerikar kaze yián geri moksod asé, yián ó hásil ói zaibo goi. Héndilla ami kiyá lager, mor bái, yián mottú hotá yián hoito mone hoó. Bái, endilla onno buzile buzit faro. Yián añí dekí de yián hoidde mor bái, yián hoidde, buijjó né? Héçe hono hátiyar dóijje de party. Rohingyar party yó zaito no dibo, Mogor party yó zettún eile gañti bat goli za goribo, ar noile mari bisai dibo. Buijjó né? Amerikaye héndilla plan Amerikaye gori aiyér Bangladecor uggwá hátot loi. Añí yián hái dekír, te yián mumkin hoddúr óiye, hoddúr yián dase óiye hoi faijjum, iín añí añár buzá loi hoi de, mor bái yián, hono añí hono oinno hono kettú añáre buzái diyé de no, añí dase nizor buzá loi hoi de, kiyólla yar age Amerikar outdoor uggwá zimmadar ekkán hotá hoil de, hé? Borma hókumote zodi Rohingyare Rohingya hoi Arkanor zominor maze hók diyore no nizar dóile, Arkanor zominore Dhakor dec loiyore join gori diya zaibo. Óde hotá yián, ei ya aiccí de. Ya aiyér de, añár kiyalor maze ya aiyér de. Ó bái, Rohingyattu mani perecan ówa no foribo. Incállah, biiznillah, Rohingya, Rohingya hók fai zaibo goi. Duniyar kanun mozin, oi duniyar furan furan din tamam ókkol asé. Ei nukta hon Amerika tuli ane. Oi Amerikar fúañti Rohingyar dase, wala kissú ókkol asé, tarar fúañti, join ói Amerikar fúañti ham goródde asé. Kintu óileyo kissú kissú Rohingyar murubbi ókkol Amerikar loi join ói ham goródde asé. Buzó né mor bái? Ítara yó, incállah, kucíc goríbo bórpur gorér. Rohingyare Rohingya hoi hók, automatically Rohingyattu hári loi hók yián Arkan zominor hámaká diya foribo. Hono Mog bagi tái no faribo, hono Rohingyar hátiyar dui tonzim tái no faribo, añí dekír de, hálot endilla ói aiyér de endilla dekír. Te Amerika ziyán sar, Amerikar moksod hásil ói zaibo goi, Rohingyar ziyán hók, Rohingya hé fai zaibo goi, ar Rohingyar ziyán safety, security diya yián Amerikar torfóttu ói zaibo. Añí endilla dekír mor bái, baki Allar hotá, añí ziyán dekír, yián ekkán ar openly añí hoibo na mor bái. Jazakumullah khair, assalamu alaikum wa rahmatullah.